Сывлӑх сунатӑп. Республика 100 ҫул тултарнине халалланӑ марафона ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ тӑсать. Паллах, коронавирус чирӗ сарӑлман пулсан республика кунӗнче ытти ҫулсенчи пекех пин-пин ҫын уяв лапамӗсенче пуҫтарӑнӗччӗ. Ӗҫлӗ тӗлпулусем, куравсем, фестивальсемпе концертсем иртӗччӗҫ. Ҫак пулӑмсене ҫурла уйӑхне куҫарнӑ. Апла пулин те паян пысӑк уяв. Ҫак кун та историе пӗлтерӗшлӗ пулӑмсемпе кӗрсе юлӗ. Унччен вара 100 ҫул каяллахине тавӑрса Чӑваш Республики мӗнле йӗркеленнине аса илер. 20-мӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗ Раҫҫейре тӗрлӗ пӑтӑрмахпа палӑрнӑ. Политика тытӑмӗ улшӑнни те, вак халӑхсен шухӑшлавӗ ирӗкрех пулни те вӗсене хӑйсен патшалӑхне туса хума хистенӗ. Анчах халӑх хастарӗсем тӳрех пӗр шухӑш патне ҫитеймен. Пӗрисем территорие унта пурӑнакан халӑх национальноҫне кура пайлама сӗннӗ пулсан, теприсем ял-хула аталанӑвне мала хунӑ. 1917 ҫулхи чӳк уйӑхӗнче тутарсемпе пушкӑртсене пӗрлештерсе Атӑл-Урал патшалӑх тытӑмӗ туса хума сӗннӗ. Чӑваш интеллигенцийӗ унта кӗресшӗн пулнӑ. Айтӑр кӗретпӗр теҫҫӗ, анчах та эпир унта виҫҫӗмӗш вӑй пулатпӑр теҫҫӗ. Тутарсемпе вырӑссем хӑйсем пулччӑр теҫҫӗ, анчах та чӑвашсем, чӑвашсен йӗри-тавра ытти халӑхсем, мӗншӗн тесен чӑвашсем йышӗпе те нумайрах пулнӑ, паллах ӗнтӗ, тата каласа хӑвармалла, ӑс-хакӑл енӗпе те ытларах маларах тӑнӑ вӗсем. Мӗншӗн тесессӗн калӑпӑр, Чӗмпӗр чӑваш шкулӗн витӗмӗ те пулнӑ унта, Хыпар хаҫат витӗмӗ те. Тата чӑвашсем питӗ нумайӑн аслӑ шкулсем пӗтернинче те килнӗ ҫак япала вӑл. Ну, ҫавнашкал чӑнлӑх нимпе тӑваймастӑн. Вара чӑвашсем ӗнтӗ виҫҫӗмӗш вӑй пулса ытти халӑхсене хӑйсем тавра чӑмӑртаҫҫӗ. Анчах ку шухӑш вӑй илеймен. Ӑсчахсен шучӗпе чӑвашсем пурӑнакан вырӑнсем сапаланчӑк пулни чӑрмав кӳнӗ. Вӗсене мӗнле пӗрлештермеллине никам та ӑнланман. Ҫак вӑхӑтра тутарсемпе пушкӑртсем хӑйсен республикине туса хунӑ та ӗнтӗ. Чӑвашсене юлнӑ территори тивӗҫнӗ. 1920 ҫулхи нарӑс уйӑхӗнче чӑваш коммунисчӗсен пӗрремӗш съезчӗ иртнӗ. Шӑпах унта чӑваш халӑхӗн автономине туса хурасси пирки сӑмах пуҫарнӑ. Ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗшӗнче Ленинпа Калинин РСФСРӑн халӑх комиссарӗсен совечӗн тата ВЦИКӗн декретне алӑ пуснӑ. Облаҫе туса хунӑ хыҫҫӑн ыйту тухса тӑрать. Чӑвашсен хушшинче кадрсем ҫук. Ӑҫтан тупмалла? Кадрсем пур-ха. Ӑслӑ-тӑнлӑ ҫынсемех. Алюнов ҫавах калӑпӑр, Семен Николаев, Иван Васильев, калӑпӑр, ҫав Никольский Николай Васильевич унта, Гурий Комиссаров тата ытти ҫынсем, паллӑран та паллӑ ҫынсем вӗсем пулнӑ ҫапла вӗт-ха. Чӗмпӗр чӑваш шкулне пӗтернӗ кӑна мар, университетсем пӗтернӗ вӗсем. Профессорсем шутланнӑ, анчах та вӗсене ӗҫе илмен, мӗншӗн тесе вӗсем большевик мар. Е вӗсем, калӑпӑр, Хӗрлӗ Ҫара хирӗҫ ҫапӑҫнӑ, ҫавӑнпа та ирӗксӗрех власть тытӑмӗсене вырнаҫтарма тивет ытти халӑх ҫыннисене. Республикӑн пӗрремӗш ертӳҫи Даниил Эльмен пулнӑ. Чӑваш автономине туса хуни наци культурине аталанма тата вӑй илме пулӑшнӑ. Шупашкарта типографи ӗҫлеме пуҫланӑ, хаҫатсем пичетленнӗ, ҫырма-шутлама вӗрентекен каҫхи шкулсемпе кружоксем уҫӑлнӑ. 1922 ҫулхи кӑрлач уйӑхӗнче Чӑваш облаҫ исполкомӗн йышӑнӑвӗпе чӑваш чӗлхине патшалӑх чӗлхи тесе йышӑннӑ.